Acompáñame a hacer una fogata. Bueno, lo primero voy a hacer viruta con esta cosa. Yo creo que ya con esto es suficiente. Devolvemos el palo a su lugar. Agarramos la bolsa y echo todo eso acá. Bueno, ahora vamos a buscar la leña. Bueno, no puedo. José, permiso. José. Ay, mira, un juguete. Como este palo se me mojó por pendejo, nada más lo voy a dejar cerca del fuego para que se seque. O sea, después voy a armar todo eso. Bueno, ya lo tengo todo armado. Ahora solo es prenderlo. Uy. Uf, esto prendió rápido. Empezó a llover, entonces se me apagó la monda. ¿Quién es un gato gordo? ¿Quién? Salude. Salude, gato gordo. ¡Que salude! Muy bien. ¡Voy!